Ацы аз ӕхсӕз мӕйы ӕмгъуыдмӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕрцыд 377 фӕндаггон фыдбылызы. Уымӕн аххосаг, шофыртӕ нозтджынӕй кӕй скъӕрынц хӕдтулгӕ, уыимӕ ма ӕнӕбардӕттӕг гӕххӕттытӕй. Фӕндӕгтыл ӕдасдзинады хъуыддӕгты фӕдыл координацион ӕмбырды радзырдта паддзахадон автоинспекцийы Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕг Хуадонты Айвар. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуыддаг аиуварс кӕныныл хъӕуы бӕстонӕй бакусын. Хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджыты ӕмгуыстуады руаджы. Федералон фӕндӕгтыл цы видеоцӕстдарды камерӕтӕ лӕууы, уыдон хъуамӕ хицауады уӕнгтӕ бакӕной республикӕйы бӕрны. Ӕмбырды ма дзырдтой фыдракӕндты ныхмӕ профилактикон куысты тыххӕй дӕр. Прокуратурӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ 2008 азы 2007 азимӕ абаргӕйӕ фыдракӕндты нымӕцыл бафтыд. Уымӕй уӕлдай ма се ргом аздӕхтой экологийы фарстатӕм. Электроцинк кӕй сӕхгӕдтой, уый республикӕйы уӕлдӕфыл хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадӕй.